Kencur, rempah yang kerap diolah menjadi jamu. Selain ampuh mengatasi batuk, ini manfaat kencur untuk kesehatan. Para penggemar jamu tradisional pasti sudah tidak asing dengan kencur. Baca juga, 6 jus buah dan sayur yang efektif menurunkan tekanan darah tinggi. Kencur cukup mudah dijumpai di pasar tradisional dan pasar modern. Sedangkan untuk tanaman kencur banyak ditemukan di pekarangan atau kebun. Maklum saja, kencur masuk dalam daftar tanaman obat keluarga, toga. Melansir dari buku berjudul Atasi Asam Urat dan Rematik ala Hembing, kencur mengandung minyak atsiri, alkaloid, flavonoid, dan pati. Selain itu, kencur juga memiliki efek farmakologi sebagai penghilang rasa sakit alias analgetik, anti batuk, peluru dahak, dan meningkatkan nafsu makan. Hal itu membuat kencur dipercaya berkhasiat sebagai obat herbal penumpas banyak penyakit. Manfaat kencur dari seluruh bagian tanaman kencur. Rimpang kencur yang banyak dimanfaatkan sebagai obat herbal. Daging rimpang kencur berwarna putih dan memiliki aroma yang khas. Berikut ini manfaat kencur sebagai obat herbal. 1. Rematik dan pegal. Linu rematik bisa menyerang siapa saja tanpa memandang jenis kelamin. Kencur kaya akan minyak atsiri dan antioksidan yang dipercaya efektif sebagai obat herbal rematik. Untuk merasakan manfaatnya, Anda cukup merebus 10 gram 30 gram kencur sampai mendidih. Setelah hangat, Anda minum air rebusan kencur secara sekaligus. 2. Batuk kencur memiliki efek farmakologis anti batuk. Hal inilah yang membuat kencur dipercaya efektif meredakan batuk. Melansir dari buku berjudul Daftar Tanaman Obat Indonesia dan Khasiatnya, karya Nafan Ahun, Anda cukup menyiapkan 1 buah rimpang kencur. Anda cuci bersih rimpang kencur, setelah itu parut. Anda tambahkan 1 cangkir air hangat lalu peras. Anda minum air perasan kencur dengan tambahan sedikit garam. 3. Diare. Setiap orang pasti merasa tidak nyaman saat menderita diare. Maklum saja, diare membuat tubuh menjadi lemas karena kehilangan banyak cairan tubuh. Kencur efektif sebagai obat herbal untuk diare. Solusi untuk Anda yang enggan minum obat kimia. Cara membuat obat herbal untuk diare dari kencur cukup mudah. Ini resepnya. Bahan kencur: 2 rimpang air hangat, 1 cangkir garam secukupnya. Cara membuat: Anda cuci kencur di bawah air mengalir. Anda parut kencur lalu tambahkan air hangat dan garam. Setelah itu Anda peras dan saring. Anda balurkan ramuan herbal tersebut di atas perut. 4. Melancarkan haid. Anda sering mengalami haid tidak lancar. Kencur bisa jadi solusinya. Untuk merasakan manfaatnya, Anda siapkan 2 buah kencur sebesar ibu jari, daun terengguli 1 lembar, biji cengkeh 2 buah, dan adas pulawara secukupnya. Anda rebus semua bahan dengan 1 liter air sampai mendidih. Setelah itu Anda saring dan dinginkan. Anda minum obat herbal tersebut 2 kali sehari. 5. Masuk angin. Masuk angin merupakan penyakit yang umum diderita masyarakat. Untuk Anda yang enggan minum obat kimia, kencur bisa jadi solusinya. Anda cukup mengkonsumsi 1 buah kencur sebesar ibu jari dengan garam. Setelah itu Anda minum 1 gelas air putih. Anda bisa mengonsumsi obat herbal tersebut 2 kali sehari. 6. Perut kembung dan radang lambung. Kencur dipercaya efektif untuk mengobati penyakit yang berhubungan dengan pencernaan, salah satunya perut kembung dan radang lambung. Untuk mendapatkan manfaatnya, Anda cukup merebus 10 gram 30 gram kencur dengan air sampai mendidih. Setelah hangat Anda minum air rebusan kencur secara sekaligus.